Bienvenue dans ce nouvel épisode de Alt plus 3. Aujourd'hui, nous abordons un sujet délicat mais nécessaire, l'addiction à l'alcool, ce refuge souvent choisi par les âmes blessées. Nous explorerons les méandres du chagrin d'amour, ce compagnon silencieux qui nous pousse parfois à chercher refuge dans l'ivresse. Nous plongerons dans les abysses de l'âme, là où l'alcool devient l'allié du spleen, un baume éphémère pour nos cœurs meurtris. Ces moments où le chagrin d'amour nous pousse à noyer nos peines, dans des verres qui, jamais, vraiment, ne désaltèrent. Dans le fond d'un verre, on noie nos tourments, cherchant l'oubli dans les vapeurs des liqueurs, espérant que l'ivresse apaise les sanglots et berce les rêves brisés. Quand le cœur saigne ou que l'âme vacille, le verre devient parfois une échappatoire, une illusion de réconfort. Mais cette douce illusion peut vite devenir un piège, plongeant celles et ceux qui s'y abandonnent dans un spleen profond, une solitude amplifiée par chaque gorgée, par chaque goutte. Ici, aucun jugement, mais une invitation à comprendre cette spirale, à mettre des mots sur la tise, est-ce que beaucoup taisent, et peut-être à tendre une main. L'alcool est un ami cruel. Il promet l'oubli et nous donne le vertige. Il murmure des mots doux avant de nous laisser seuls, nus et vacillants, dans l'arrière-boutique de notre propre douleur. On boit pour anesthésier l'absence, pour engourdir le manque, pour tromper la mémoire. Mais l'ivresse est une amante perfide. Elle vous caresse la joue avant de vous gifler. Elle vous enlève la douleur pour mieux la rendre au centuple. L'alcool noie le chagrin et le suspend dans un temps où tout flotte, où tout devient flou, où l'on croit pouvoir naviguer sans jamais toucher terre. J'ai bu. Pour moi. Pour elle. Avec elle. Contre elle. Malgré elle. Malgré moi. Il y a des cœurs qui se brisent dans le silence et d'autres qui explosent en éclats brillants. Le mien s'est fendu en fracas. Un tremblement de terre, un cataclysme intime que personne n'a décelé, personne sauf moi, au fond d'un verre. Une séparation comme un coup de tonnerre, intime, un éclatement de l'intérieur. La perte d'un nid que j'avais bâti comme une promesse envolée, comme les rires dans ces pièces désormais vides. J'ai dû me recréer un cocon, seul, pendant que le monde entier s'enfermait. Le Covid est arrivé comme une ironie cruelle. On m'a imposé l'isolement juste après m'avoir arraché l'amour. Et moi, pour rester debout, j'ai trinqué. À elle, à nous, à la douleur et à l'absence. Les apéroscapes sont devenus des cathédrales numériques de mélancolie. On souriait à travers des pixels, mais on pleurait en haute définition. L'alcool était partout comme un anesthésique social, comme une façon d'apprivoiser le vide, de l'arroser, de lui donner un goût, même amer. Un verre pour calmer le tremblement des mains, pour faire taire cette rage muette qui me rongeait la gorge. Un verre, juste un, pour atténuer sa voix dans ma tête, pour apaiser ce manque insensé d'un corps qui n'est plus là. Et puis un autre, pour combler le vide à côté de moi. Un autre encore, pour retrouver ce goût, celui de ses lèvres, après un verre de vin, ce mélange de fruits rouges, de cerises et d'interdits. Le premier verre est un soulagement. Il brûle un peu, mais cette brûlure est douce, presque apaisante. Le deuxième verre est une évasion. Les contours de la réalité deviennent flous, les pensées s'estompent. Le troisième verre est une trahison. Les larmes que vous reteniez depuis des heures, des jours, se libèrent enfin. Vous pleurez, mais vous ne savez plus vraiment pourquoi. Et puis, il y a ce moment où l'alcool devient un ami, un confident. Il vous murmure des mots doux, vous dit que tout ira bien, que la douleur finira par passer. Mais c'est un mensonge, car le matin venu, cette lumière crue du jour viendra frapper à vos yeux gonflés. La douleur sera toujours là, intacte, renforcée. Pourtant, vous recommencez, parce que l'alcool malgré tout est un refuge temporaire certes, mais un refuge quand même. Et dans ces moments de désespoir, c'est parfois tout ce dont on a besoin. J'ai bu pour oublier, je l'ai vu partout, dans les reflets d'un whisky ambré, dans la brûlure amère d'un gin, dans le rouge trouble du vin qui tournoyait au fond du verre, comme une promesse délétère. L'alcool a rendu mes souvenirs plus clairs, plus précis, une ironie cruelle. Chaque gorgée ravivait une scène, ses rires en cascade, la danse de ses mains, la douceur mordante de ses dents sur ma lèvre.
J'ai bu jusqu'à ce que la douleur s'éloigne, jusqu'à ce que mes pensées ralentissent, s'étirent, se diluent, jusqu'à ce que l'absence devienne supportable. Et forcément, il y a eu elle. Elle n'était pas là, mais elle était pourtant partout. Je transposais. Chaque bouteille de vin portait son nom, juste pour la boire, elle. Boire pour m'enivrer de ce que je ne pouvais posséder. Boire pour faire couler dans mes veines ce que je ne pouvais pas toucher. J'ai bu pour l'approcher, autrement. Pour avaler son absence comme on avale un poison doux, un élixir qui ferait mal, lentement. J'ai bu pour elle, j'ai bu, elle. Il y avait un rituel entre nous, un rituel simple, presque innocent en apparence, mais qui portait en lui toute la charge de notre complicité secrète. Des mots, une formule magique, une alchimie qui transformait nos instants partagés en moments suspendus, hors du temps, hors des règles. Je préparais ce moment de partage avec une attention presque religieuse, comme si chaque geste était une offrande à notre folie partagée. Les glaçons glissaient, le zeste libérait son parfum, la rencontre pétillait. Nous ne partagions pas seulement des vers, nous partagions des regards, des silences, des rires étouffés, des mots murmurés à mi-voix, des mots anglais fredonnés, comme si seul le monde enfin pouvait nous entendre. Et puis il y avait autre chose, quelque chose de plus profond, de plus intime qui se jouait entre nous. L'alcool était notre complice, notre catalyseur. Il adoucissait les contours de la réalité, rendait nos étreintes plus douces, plus folles, plus libres. C'était un langage secret, un langage de bulles et de silence, un rituel, une fugue. Elle riait et son rire résonnait comme une mélodie que je n'oublierai jamais. Elle buvait et chaque gorgée semblait se rapprocher un peu plus de moi, comme si l'alcool était un pont entre nos deux âmes. Mais maintenant les verres sont vides, les rires se sont éteints, et l'amertume autrefois synonyme de complicité a maintenant un goût âpre, comme un rappel de ce qui a été et ne sera plus. Pourtant je ritualise encore ces moments, seul, silencieux. Je verse, j'ajoute, je pose délicatement sur le bord du verre, et je bois. Je bois à notre mémoire, à notre folie, à ces moments volés qui, malgré tout, restent gravés. Car même dans l'ivresse, même dans la douleur, il y a une part de beauté. Beauté fragile, éphémère, comme la part des anges qui s'évapore pendant le vieillissement d'alcool. Cette fraction perdue, cette offrande aux cieux, c'est peut-être ce qui reste de nous. Ces moments de grâce, de folie, d'amour qui un jour ont été réels. Et moi, dans cette brume alcoolisée, je me suis cherché. Entre chaque verre, j'ai essayé de me retrouver. Et parfois, au fond du fond, j'ai entrevu quelque chose, une lumière. Peut-être pas le bonheur, mais un mot. Un mot que j'écrirai un jour. Un mot que je chuchoterai au micro. Un mot pour elle, un mot pour nous, un mot pour moi. Lorsqu'une rupture, un échec ou un deuil nous bouscule, l'alcool arrive comme un anesthésiant. Il floute, il freine, il fait taire le vacarme intérieur. Mais ce calme est une illusion. L'alcool n'efface pas, il retarde, il amplifie. Ce compagnon de nuit devient geôlier du matin. Les réveils sont lourds, les pensées plus troubles. Il farde la douleur, maquille les manques, il met du rouge aux joues des chagrins. Mais à l'aube, tout revient. Les larmes coulent, lourdes, d'une chaleur glaçante. La gueule de bois du cœur est une peine capitale. On croit avoir oublié, mais ce n'est qu'une parenthèse. Alors le spleen entre en scène. Le spleen, ce n'est pas juste une tristesse, c'est une monarchie intérieure. Un royaume brumeux où l'on règne seul, couronné par le vide. Ce n'est pas un chagrin ordinaire, c'est une pluie qui ne s'arrête jamais. Un nuage en basse altitude accroché au sternum. Une mélancolie qui n'a pas besoin de raison. Elle est là, comme l'air, comme l'ombre, comme une vieille chanson qui revient, sans qu'on l'ait appelée. Le spleen, c'est ce moment suspendu où l'on ne sait plus très bien si l'on pleure d'avoir perdu l'autre ou d'avoir perdu une partie de soi. C'est quand l'alcool ne fait plus effet, mais qu'on continue à boire par habitude, par superstition.
comme si on appelait un fantôme avec un toast silencieux. C'est quand on se surprend à rire dans un bar et que le rire résonne creux. C'est quand les vers s'alignent comme des confessions échouées. Il faut redonner sa noblesse au spleen, ne pas le fuir, ne pas le travestir. C'est une matière noble, presque sacrée, une pierre noire dans le cœur qui, une fois polie, peut briller. Car c'est dans ce creux, dans cette douleur qui s'attarde, que l'on puise les plus beaux mots, les plus vrais silences, les regards. Le spleen, c'est l'atelier secret des poètes et des cœurs cabossés. C'est l'endroit exact où l'on cesse de faire semblant. Et si parfois on le noie dans le vin, dans les liqueurs à absoudre le réel, c'est seulement parce qu'on croit, à tort, qu'il n'y a pas de place pour lui ailleurs. Mais le spleen n'a pas besoin d'être noyé, il a besoin d'être écouté. C'est un cri, bouche fermée, un chant funèbre qui cherche encore une mélodie. Et nous sommes ses instruments. L'ivresse n'apaise pas, elle expose. Les blessures refont surface, les silences hurlent. L'alcool, ce faux ami, concentre la douleur, distille le manque. On tourne en rond dans le fond d'un verre. On y cherche l'oubli, on y trouve son reflet. Alors pourquoi revenir ? Pourquoi lever un verre à la santé d'un mirage ? Parce que l'alcool, dans son mensonge, rassure. Il devient rituel, une prière païenne à l'oubli. Il donne l'illusion du contrôle, du calme et du courage. Mais aimer, c'est tomber. Et tomber, parfois, c'est ce qu'il faut. Il faut traverser la douleur, pas la fuir. L'alcool suspend, il ne soigne pas. Il retarde, il maquille, il ment. Et pourtant, on revient. Mais au fond, cette quête d'oubli, que dit-elle de nous ? Pourquoi vouloir tant fuir ? Parce qu'on nous apprend que la vulnérabilité est un défaut. Qu'il faut tenir, encaisser, avancer. Alors on boit pour s'effondrer discrètement. Parfois ce n'est pas le vin qu'on veut, c'est une pause, un abri. Un lieu où l'on peut pleurer, sans explication, aimer sans jugement. Et l'alcool devient ce lieu, éphémère, dangereux, mais accueillant. Et si on réinventait nos refuges ? L'art, le sport, l'écriture, un regard, une présence. Des gestes simples pour rester debout, quand le monde nous pousse à genoux. Même les rituels partagés ou solitaires ne sont pas neutres. On trinque pour ne pas sombrer seul, mais chaque toast est une offrande. Chaque verre une promesse de trop. Ces moments complices deviennent des prisons sucrées. Ils créent des liens, tissent des dépendances. Ils nous élèvent, puis nous laissent tomber. Alors comment ne pas se perdre dans ces bulles ? Peut-être faut-il simplement l'accepter. Accepter que tout est éphémère, que tout passe. Que même les rituels les plus doux laissent des traces. Et qu'en chacun d'eux, il y a une graine de renaissance. Les larmes du spleen. À l'heure où les pixels remplacent les étreintes, je cherche dans le vin l'illusion qui m'esquinte. Mes doigts frôlent le verre au reflet de cristal. Rituel solitaire, royaume radical. Le spleen, mon compagnon aux ailes de velours, tu règnes sur mon âme en ce sinistre jour. L'alcool, ce faux ami, aux promesses de miel, m'enlace doucement vers son gouffre cruel. J'ai bu pour l'oublier et l'ai trouvé partout, dans l'ambre du whisky, dans le gin malgré tout. Chaque gorgée brûlante est un voyage intime, vers ses lèvres perdues au bord de son abîme. Le premier verre apaise, le second nous libère, le troisième trahit quand les larmes sont amères. Étrange rituel où l'on se perd un peu, pour mieux se retrouver aux confins de l'adieu. Je briserai mon verre en l'honneur du passé, pour embrasser enfin un horizon tracé, non plus dans les vapeurs d'un breuvage illusoire, mais dans l'éclat serein d'une nouvelle histoire. On pense souvent que l'alcool est une échappatoire, mais en vérité ce n'est qu'un détour. Un labyrinthe de verres vides où l'on finit toujours pour se retrouver face à soi. On boit pour oublier, mais on n'oublie rien.
On déplace juste les souvenirs dans une pièce sans fenêtre, en espérant qu'ils s'évaporent. Mais ils restent là, assis sur le rebord du foie, à attendre leur tour pour parler. Ce n'est pas l'ivresse qui soigne, c'est la lucidité. Celle qu'on évite, celle qui pique, celle qui révèle. Et si au lieu de fuir, on apprenait à rester dans la pièce, à écouter la peine, à dialoguer avec le vide. Pas pour sombrer, mais pour mieux remonter. Car au fond, ce n'est pas l'oubli que l'on cherche. C'est une place pour ce qui déborde. Un endroit sûr pour poser le cœur, même en morceaux. L'alcool parfois fait semblant d'être cet endroit, mais ce n'est qu'un décor, une mise en scène. Alors, à vous qui m'écoutez, quel est votre refuge? Et si ce soir, au lieu de trinquer à l'oubli, vous trinquiez à la mémoire, à ce que vous êtes encore, malgré tout, à ce que vous deviendrez, parce que vous avez traversé ces moments. Si le cœur est encore trop lourd, n'oubliez pas, il y a des mains, des mots, des regards, et parfois un micro, pour l'alléger. À la vôtre. Merci d'avoir écouté cet épisode de Altus 3. La douleur est une partie inévitable de la vie, mais elle ne doit pas devenir une prison. Les rituels, comme l'alcool, peuvent être des refuges temporaires, mais ils ne doivent pas nous capturer. L'alcool, bien qu'il semble offrir un refuge, est souvent un miroir impitoyable de nos souffrances. Mais il y a une force incroyable dans le fait de regarder ces blessures en face, sans chercher à les noyer. Prenez le temps de ressentir, de pleurer, de vous perdre, mais n'oubliez jamais que la guérison est possible. Cherchez des refuges plus sains, plus durables, et n'ayez pas peur de demander de l'aide, car même dans les ténèbres les plus profonds, il y a toujours une lueur d'espoir. Peut-être que nos douleurs, nos chagrins s'évaporent aussi, laissant derrière eux une essence plus pure, plus vraie. Si vous, ou quelqu'un que vous aimez, ou pas d'ailleurs, traversez ce type de combat, sachez qu'il n'est jamais trop tard pour demander de l'aide, pour changer de chemin, pour poser le verre et saisir une main tendue. Et vous, avez-vous déjà ressenti ce besoin d'échapper à vous-même? Partagez vos histoires, vos espoirs. On peut toujours trouver un nouveau souffle. Je vous donne rendez-vous au prochain épisode. Dites-moi ce que vous en avez pensé, partagez-le à qui vous voulez. C'est vous qui voyez. Et d'ici là, soyez doux avec vous-même. À très vite, et toujours, laissez parler votre cœur.